si Ruchi. Loche. Loche, smile. Smile. Tapos pag-guwapo pang kikutik. Bayot mo na. Yan si Melissa, textmate, engineering. Ano siya? Si Jelly. Jelly na siya. Kana si Ruchi. Mark, isip ko, Marius, Mark. Si Mark na ang among heartthrob na gayot. Gayot. Si Ruchi, available. Ano sad, single. Si Melissa Baring, anak ni Nining mo. Kana, Jelly. Ako, anak ko ni Gina Awi. Kani, anak sa ni iyang tata. Ito, Petra